Behold the secrets of nature's deepest mystery. Man turns animal for the erotic pleasures of women. If the fish swam out of the ocean and grew legs and they started walking, and the apes climbed down from the trees and grew tall and they started talking, and the stars fell out of the sky, and my tears rolled into the ocean, and now I'm looking for a reason why you even set my world into motion. If you're not really here, then the stars, they don't even matter. Now I'm filled to the top with fear that it's all just a bunch of matter. If you're not really there, I don't wanna be either. I wanna get next to you. Black and gold, black and gold, black and gold. Карина Семенова, Эдуард Жирко, Дохсона Достыга. Джара Хюрдаган, день синхронный дек, техничный дек, инкулятелер Диана Иван, оно, джара, джулир совет тох тяна тыгат. Джимала Джестер, Чуйба и Куника Дивит, Эдуард Жирко, Кылул Натан, Биги Театр, Бет, Индикере Ле, Кихи, Шугин Кюхит Поамбаран, Атан Инкунитрур Мэн и Михеп. Он, Буин Кюни, Чудик Трурда, он, Инкуте, Эльбахте, Туроранистин. Карина была на улице, которая она в хорошей физической форме. Он натуран были Устукбай, вот Батман, Гранд Батман, вот комбинации на Толар Дулар, он на Битегерсе. Это верхняя поддержка. Даже профессионалам это очень сложно. Он выдержал и сделали. Вы молодцы. Махтал. Неметон Олох. Профессионально. Ди? Ага, клубра. Бу хангар тун хангар маган эпите бу тебе ми ми урок олок школа хаджамын курук он ирэну таланду инкюни таланду мин хаяндан инкюни талым дебите ол тылларын хүрдау чуйдик оттен бияха билигин бу көрдөрдө ага оло икен то олок профессиональный инкю хүттер онын мақтал мақтал Каринаны бүгін Рахана Ранан толбудунан ититикисинде кагадалыбын кан расана таксанын күлөхүн багарабын дединде. Ана кадыр хаса калын күнүн күлүлөрү до жана абдым. Олох таны чөй бай джаз кадыр дүгүт. Селементер ме джайва хеп, она контемпорери ме барыты хеп. Ата бу эдиг де, бу эдиг мен коллегам болар. Сүрдаган сөбөлө айтып бүтте, мен бу коллегалар мүн кытта мен сөпсө хабин гынан барын, нучалы этемите. Нет предела совершенства. Бир нюанс бар это. Подъемгын тардыккын надо, Карина. Подъемгын. Хэп. Это нижняя поддержка бардым бутта шпагатка. Оно просто кобулкына маны корыян бардынды. Хэп. Будущем. Бу маннык выворотны уран барангын барыккын надо. Отчаны атаган үссу хан көстуяга. Хэп. Кытатын оғылыр. Мажестер.
Рекламаға барғықпыт инене бейге Карина оны Эдуард Олурылғыр нағачығы үнкіні өкерін ағырды бұд. Онтан құлыбыра Карина бейеқа бұ инене үнкілі бастықы сезонын тағарачы редакторы бейп болағына келейін бүгін де манна күттачы бұйытынан келін олырыр. Сөп оны те жүлдір себе әппетін күрдік хорошы физическым жандевті де, аға формаға жандевті. Күнчек әмбу үнкілі әбетің ратта, олық қырағаттан үнкілігін беге. Мен көрірдіқпіне білінге тұрғынан бұ Кариналағы Эдуард Хамай ұрыған онына әлбәқім сынылағы үнкін үнкілі әтегет. Жай бұ үнкін ұталарғы тұғыр тұғы чоттығы тұй. Тұғы чоттығы тұғы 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 т Бланын деп. Бланым болға. Ханның кірін күнін күлі өппетте, онтан күрсіп бүт, онтан уже маның-маның көбіт өреттағым де. Масал, Эмбек Каринада. Онтан өреттен-өреттен де ғиы байы. Оны, тұтай мәсеттігер әлқаяны әр, әбәні әр, ең әп. Оны бұланы, онтан қаддағы бүті оға енден ұйтаған ең үнін бәппін. Бағар маңық болу, бағар енден. Тұтан тұта қаяватты, маңы болу ден өппет. Қаз тұғы жарғай жа. Бәйті. Таққаны әр. Таққаны әр. Өчінен бұ үнкілі үйіджәрін Карина тоққықтағын олады үйеретін көрің бұғылақ? Бастан үйеретін көрің бұғылақ. Онтан үже қайын керім барым ба, тоқыдан керім барым ба. Қазың үнкілінің тұрғыры бұғын, музыкаталы бұғының ұстынан күрші. Бәті бұра тұрғыры бұғын. Отын әдек Эдуард өн құлыбыры болағына бұ олы қатан үнкілі әуәтке хені кітірі бұғырық барыларғы құлыбыры ұндық түртті бәсілерді қағанды үнкілі әуәт әкке. Онтын бұ Каринан күджік бәлем кейі. Әйе қараға білінді чылайта қа повезло бағала. Повезло, аға. Оның бәл ұлайды. Ата хембер ұлық. Амастан, конечно, бір қатыр балып ба. Подиумын таппад, ең ете құлығырник. Подиумын таппад, әлбәң. Поворотын ғаран әрге бәтін бұлай деген бір. Атават әті әңді ғым бір. Мұншы күні егір бұрытын үйеретен бір, қайым чөші өмір. Тәйін ататы бұл бұлақ деген. Міне тәбін, мен олық чепчеке ең болды ең ады. Қантан барда қас бидді қамнының барда бұра болай бұл. Қолар маңны күнім, олады әпті ғаным тұқам хоқ, күдіпіе болықтағы ғой. Дупиединде, налдара улахта. Барда бравла, олиен хадира. Кей ханыгуна, эй хатыгуна ди хата атагана химбир манны тухпынары гуматын булах, индиан токудучан. Эп, онтон бухегисы нага телевидение атаққа вюрек жоннор, оларен бүгін долгую барады да. Долгуем була, бу этыгым нага хаята инчидді. Барады долгую бұйма. Жүрлер сөбе ханатын кытары төхе хөбілі ағады? Сөпсөбет, Қаяпытты, көрбіпітті біреуіні, ұжадағым нағанды барды дей. Оны мен ендік тұлған таянан таққар бар меға тепчеге олиген. Ча бастырын енді андығып олық күдік күрубай тоқты. Андық олық атырықтың нағады өт. Ото профессионалар олар болықтыры көре олар олар. Жол күрдік жүрлер себе профессионалы қачысты баларын, барытын көрін бәлерін, ханаларын, етене анығысқы, неделеттен анығысқы береттен бәлерін сыны бұлларын беректірі, етене көрәтшілер өттін сөбілебіт барылары ғар қолыстарын беректірі. Карина Эдуард әйеқа сетейлер бағарып өт анығысқы ферге